Polísia Sientífiku no Investigasaun Kriminál hamutuk ho Servisu Nasionál Intelijénsia halo identifikasaun ba scam call center husi jogu online rede Sudeste Aziátiku iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun PCIC Colmera, PCIC fó sai ba públiku kona-ba atividade esplorasaun jogu ilísitu, no mós ba atividade burla informátika iha kuarta-feira loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Portantu, PCIC hamutuk ho komunidade intelijénsia kaptura ona ema na'in 10 ne'ebé deskonfia komete iha atividade esplorasaun jogu ilísitu no atividade burla informátika. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi portavós PCIC, investigadór Xefe Mário Tavares. Atu informa situasaun balu ne'ebé maka akontese hela iha Rejiaun Administrativu Oekusi. Iha ne'ebé PCIC hamutuk ho komunidade intelijénsia sira halo operasaun ida ho naran Clean Online Scam. Ne'ebé maka halo inspesaun iha fatin balu iha Oekusi ba atividade esplorasaun jogu ilísitu, no mós ba atividade burla informátika. Atividade sira-ne'e halo iha call center ida iha Oekusi ne'ebá, i daudaun ne'e ekipa halo hela dilijénsia hotu atu desmantela organizasaun ida-ne'e. Portantu, iha atividade ida-ne'e, hanesan ita-boot sira hatene katak sira halo atividade ida iha call center, rekruta sidadaun sira servisu iha call center ne'ebá, i husi call center sira ne'ebá maka sira tenta halo enganu ba iha komunidade sira, ba iha vítima sira, hodi esplora sira-nia identidade, esplora mós sira-nia dokumentus balu, hodi fornese hanesan lotarias, fornese prémius, hodi engana ema sira-ne'e. Portantu, atividade sira-ne'e akontese dala barak ona, i husi informasaun sira ne'ebé mak rekolla iha fulan barak nia laran, ekipa konsege deteta katak sentru refere iha Oekusi. Ida-ne'e maka husi operasaun Clean Scam, Clean Online Scam, ekipa halo ona apreensaun hodi aprezenta ba iha autoridade kompetente iha desktop hamutuk 87 desktop, laptop 13, telemóvel 194, depois access point Wi-Fi ida, Starlink router rua, i SIM card hamutuk 135 SIM card, mais operadór balu iha Timor laran. Halo mós apreensaun ba iha krime burla informátika nian maka hanesan desktop 54, laptop haat, headphone 53, access point rua, telemóvel 44, mákina sura osan ida, no mós impresora ida. Iha faze ne'e, PCIC hamutuk ho entidade sira hotu ne'ebé mak servisu hamutuk, liuliu komunidade intelijénsia sira, prepara hela atu aprezenta suspeitu na'in 10 ba iha prosesu ne'e. Atu informa ba ita-boot sira katak online scam refere, buat ida online scam ne'e, ida agora daudaun sira halo ne'e envolve ba zona Ázia nian. Entaun, dala barak liu ita simu mensajen sira dehan ita hetan lotaria, ita manán prémiu, i online ida-ne'e sira mak komunika ema sira-ne'e hodi fornese fila fali fee administrativu ruma bainhira ita manán prémiu. Karik iha ita simu mensajen dehan ita-boot manán prémiu kareta ida, atu transfere kareta ne'e ba ita-boot sira-nia fatin, presiza osan fee transfer nian, entaun osan fee ne'e mak sira hodi rekolla. Portantu, nia modus operandi la'o hanesan ne'e. Saida mak akontese wainhira situasaun sira-ne'e iha? Katak kriminozu sira, ema sira ne'ebé halo atividade ne'e, sira-nia objetivu prinsipál ne'e oinsá atu bele hetan dadus pesoál husi vítima sira. Dala barak liu akontese katak sira husu ema nia dadus pesoál, fó alerta dehan iha situasaun urjente iha ho ita-boot sira-nia konta, iha situasaun urjente ho ita-boot sira-nia konta WhatsApp, konta telefone, konta banku nian, ne'ebé favór ida dijitaliza ita-boot sira-nia seña. I ke hanesan ita-boot sira hatene, hakarak pasa mós mensajen katak banku ka entidade finanseira sira hotu nunka husu atu ema ida pasa ninia seña iha telefone ou iha fatin balu. Tan ne'e mak prosesu la'o hela, ita espera katak ami sei iha informasaun atu prosesu aprezenta ba iha autoridade kompetente iha RAEOA. Fahe mós mensajen ba iha komunidade sira relasiona ho online scamming, atu dehan de'it hanesan ne'e. Seguransa dijitál ba ita-boot sira-ninia konta depende ba ita-boot sira-nia atuasaun, oinsá atu simu ka la simu alerta sira-ne'e. Portantu, seguransa dijitál depende ba ita-nia konfiansa ba ita-nia ekipamentu sira ne'ebé mak ita utiliza rasik. Faze ne'e, iha faze identifikasaun, hanesan ha'u hakarak atu halo loos de'it katak polísia halo identifikasaun ba fatin ne'e, i depois husi identifikasaun aprezenta auto notísia do crime ba autoridade kompetente. Portantu, iha faze ne'e, call center ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira hatene tanba média balu kalan publika ona, iha Oekusi, iha fatin. Agora, na'in ba call center ne'e, tama hotu iha faze identifikasaun nia laran, iha tempu ida agora, investigasaun sei la'o hela, ha'u la iha kapasidade atu pronunsia na'in ne'e mak sé. Agora, atividade la'o, simulasaun da atividade ne'e sempre iha. Ha'u fó ezemplu simples hanesan ne'e. Bainhira ema ida husu lisensa atu loke, atu fa'an kareta, lisensa ne'e dehan fa'an kareta duni, maibé nia bele fa'an fali motór, nia bele fa'an fali bisikleta. Portantu, atu apura verdade, atu apura saida mak akontese loloos, husik investigasaun halo nia servisu, la'o lai bá, depois mak ita hatene dehan hanesan ne'e, sé mak komesa, fó, sé mak lisensa husi ne'ebé, sé mak hatama lisensa ne'e mai, atividade ne'e la'o oinsá. O que é importante, o que é certo é que, desde que acontece, desde que atuasaun ne'ebé mak operasaun ne'e halo, indísius de prova sira ne'ebé rekolla, materiál prova sira ne'ebé mak foti hotu ona, halai ba iha krime online scam, no mós ba iha burla informátika. Iha faze ne'e, sira na'in 10 ne'e, ho ema sira na'in 10 ne'e prinsipál, em princípio, sira hanesan prinsipál autór. Agora, ha'u mós sei la pronunsia ne'e, sira mai husi sidadaun ne'ebé. Mai husi ema sidadaun A ka, B ka, C ka, N. Desde que nia komete krime iha Timor, independentemente nia sidadaun A ka, B ka, C, depois ita-nia lei mak sei kondena nia. Sira utiliza edifísiu ida iha RAEOA. Iha ne'e, iha sira seidauk fó ha'u klasifikasaun kompletu kona-ba ne'ebá, maibé iha edifísiu ida iha RAEOA. Iha faze ne'e ita halo, agora, depois de halo identifikasaun, iha prazu para atu halo aprezentasaun ba Ministériu Públiku, i ha'u fiar katak ekipa agora daudaun iha Oekusi esforsu maka'as ona para atu aprezenta kazu ne'e ba iha Ministériu Públiku. Prazu loron hira? Normalmente ita aprezenta auto notísia, ita aprezenta iha loron 5 nia laran. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.